tabor tibi incitera Deus, Deus meus, quare tristis est, anima mea, et quare conturbis mea. Speram Deo quonima incitibo tris, salutare fructus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, in saecula saeculorum. In proibo et alcare Dei. Ad Deum politificat identitum eam. Et tutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terram. Confidio Deo omnipotenti. Beate Mariae semper Virgini. Beato Michaeli Arcangelo. Beato Ioanni Baptiste. Sanctis Apostolis Petro et Paolo. Omnibus sanctis et bogus fratres. Quia vocavi nimis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco Beata Mariam semper Virgini. Beatum Michaelem Arcangelo, Beatum Ioannem Baptista, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, Omnes Sanctos et Vos Fratres. Orare pro me ad Dominum Deum Nostrum. Amen. Peccatis vestris, peducat vos, et vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem, peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericordes Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Et les tuare tegutuentes. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum dabibis. Domine, exaudi rationem meam. Et famo mea sante venio. Dominus vobiscum. In medio Ecclesiæ aperuit os eius, et in plebit eum Dominus Spiritui Sapientiae, et intellectus. Stolam gloriae induit eum. Bonum est confiteri Domino, et salere nomini tuo, altissime. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicurat in principio nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In medio Ecclesiae aperuit os eius, et in plebit eum Dominus Spiritui Sapientiae et intellectus. Stolam gloriae induit eum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, rex celestis, Deus pater omnipotens. Domine Filii unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, agnus Dei, filius patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexterem patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum sancto spiritu, in gloria Dei patris. Amen. Orange.
sanctum Joannem confessorem tuum atque doctorem perfecte sui applicationis et crucis amatorem exilium effectisti. Concede, ut eius imitatione, iugiter inherentes, gloriam assequamur aeternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Ad esto, Domine, supplicationibus nostris, ut qui ex iniquitate nostra reos nos esse cognoscimus, beati Chrysogoni Martyris tui intercessione liberemo. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Timotheum. Carissimi, testificor coram Deo et Iesu Christo, qui judicaturus est vivos et mortuos, per virtum ipsius et regnum eius. Predica verbum, insta opportune importune, ague, obsecra, infra in omni patientia et doctrina. Erit enim tempus, cum sanam doctrinam non sistinebit, sed ab sua desideria lecivabunt sibi magistros, pruientes alibus, et a veritate quidem auditum avertent, ad tabulas altem convertentur. Tu vero vigila, in omnibus labora, opus fac evangeliste, ministerium tuum mutem. Sobrius esto, ego aenim iam delibo, per tempus resolutionis meae instat. Onum tritamen tritavi, persim consumavi, fidem servavi. In reliquo reposita est mihi corona justitiae, quam redet mihi Dominus in illa die, justus judex. Non solum autem mihi, sed et iis, qui diligunt adventum eius. Deo gratias. Os justi meditabiter sapientiam, et lingua eius loquetur judicio. Lex Dei eius in corde ipsius, non sum plantabuntur adressus eius. Alleluia, alleluia. Amavit eum Dominus, et ornavit eum. Stolam gloriae induit eum. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi Domine. In illo tempore, dixit Iesus discipuli suis, vos estis sal terrae, quod si sal evaneuerit, in quo salietur. Ad niculum valet ultra, nisi ut mitater foras, et conculcetur ab hominibus. Vos estis lux mundi, non potest civitas abshondi supra montem posita, neque accendunt lucernam, et ponunt eam sub modio, sed super candelabrum, ut luceat omnibus qui in domo sunt.
sic luceat lux vestra coram hominibus, ut videant opera vestra bona, et glorificent patrem vestrum, qui in caelis est. Nolite putare, quoniam veni solvere legem, aut prophetas. Non veni solvere, sed adimplere. Amen, quipe dico vobis, donec transeat caelum et terra, iota unum aut unus apex, non praeteribit a legge, donec omnia fiant. Qui ergo solvit unum de mandatis istis minimis, et docurit sic homines, minimus vocabiter in regno celorum. Qui autem fecerit, et docurit, hic manus vocabiter in regno celorum. Justus ut palma florebit, sicut cedrus, quae in Libano est, multiplicabiter.
Domina saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spirito tuo. Sursum corda. Habemus et Domino. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est. Ei cum et salutare. Nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte, Pater Omnipotens, Aeterne Deus, per Christum Dominum Nostrum. Per quem maestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates. Caeli, caelerumque virtutes, ac beata seraphim, socia exaltatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut admitti iubeas deprecamo, supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, veni sunt caeli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
vis quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Recepti salutaribus monati et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Amen. Omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini, sit semper, vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi, dona nobis pace. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
quis servus prudens, quem constituit dominus super filiam suam, ut dep illis in tempore tricipi mensu. Domine, tuus sacrificia de salutem, beatus Joannis, confessor tuus et doctor egregius, quesumus precator accedat. Per Dominum nostrum Jesum Christum filium tuum, qui te cum vigite regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Tui, Domine, percezione sacramenti, et a nostris mundemo occultis, et ab hostium liberemo insidiis. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tu, qui te convivet et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Benedicat vos omnipotens Deus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium prohiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium prohiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod autem receperunt eum, dedi deis potestatem filios Dei fieri his, qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est. Et habitabit in nobis, et gloria, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia patre, plenum gratiae et veritatis. Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Joseph, her spouse, of thy blessed apostles Peter and Paul and of all the saints, in mercy and goodness hear our prayers for the conversion of sinners and for the liberty and exaltation of our Holy Mother the Church, through the same Christ our Lord. Amen. Holy Michael, Saint John the Cross, the red rose upon